Федеральнай законунан Россия үрдүнэн интеллектуальнай прибор учета уларытыыта үлэтэ бара турар. Ол чэрчитинэн биһиэхэ билигин Бүлүү улууһугар эксперт проект подрядчик кэлэн Бүлүү куораттан саҕалаата. Ол курдук биһиэхэ быйылгы сылга 2022 сылга барыта 1836 саҥа счетчик туруохтаахтар ити сокуонунан. Бастакытынан итиннэ 1836 счетчиктар заводской эксплуатационный сроктара таххыбыт счетчиктар уларыйахтаахтар. Ханнык потребителлэргэ уларыйахтаахтар испииһэгинэн кинилэр кэлэн үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар быйылгы сылга былааҥҥа турар 1300-тэн тахха эргэ счетчиктар уларыйыахтаахтар бу саҥа интеллектуальнай счетчиктарга. Тыаларга буоллаҕына барыта 500 курдук чылара буоллаҕына Багдасаров Михаил Анатольевич диэн киһи салайан үлэлэтэ сылдьар. Биһиги манна кинилэргэ үлэлиир миэстэлэрин бэлэмнээн арааран холбоон биэрэбит уонна приемкалыыбыт. Бу счетчиктар остуолба үрдүгэр тураллар. Потребителлэргэ буоллаҕына ити счетчик турбутун кэнниттэн пульт управления бэриллэр. Кинилэр буоллаҕына ол пульт управлениенан дисплейдээх, онон кинилэр даннайдарын уонна төһө уоту туттубуттарын иһин барытын итиннэ дистанционно бэйэлэрэ көрө сылдьаллар. Ити счетчиктары заводской поверканы ааспыт бэрэбиэркэлэнэн кэлбит уонна пломбаламмыт счетчиктар. Хаамай главное диэн биһиги билигин ити интеллектуальный счетчиктары биһиги интернет биһиги хас потребитель төһөнү туттубутун, хайаабытын барытын көрө олоробут уонна дистанционно араарыллар даҕаны, холбонуллар даҕаны, онон биир өттүнэн биһиэхэ биир улахан чэпчэтии буолар.